Ebwokunta amuogon nu kanu akoriok luko Ŋora. Kopani igurupu lu ejaas otem Kapir eraasi igurupun 16 anatar etem. Ido igurupun ŋun kere ainun amuogon, akorakin isirigin, ayautai bobo aidum da. Akes epolou ejai apolo kopana otem lo Kapir, eteŋei ebuni amamus otem alo Kapir. Amunokinos Honorable Isodo, tetere eteŋei edauno Teso, anatar Ŋora kere adaun akorar iboro lu. Einaitai ŋin icalo ipukoi 8 lu amuogo. Eoŋ esi iyaŋasi amuogon nu, olototo orasakisi anukakin kwap ka atepi edou. Ainyekin moi bobo adumun bon ebe aokokis amuogon obalasa. Alakara akoriok kanu adumun amuogon kotoma apak na etepata idouno lutiok. So kopo kwana nera ŋo da, da ŋo da adumun amuogon ipukoi 8. Abu ekitio ŋo egurup lo ebakai Atapar Emorikikinos Savings and Farmers Association. Adolito amuogon nu ibian etepit edol edolite cut. Ajalasa iboibo center, paka amuogon nu alomar kwap. Atepedou da yan amuogon toma apak, mere kalem eonere amuogon da koloŋ acaun. Otwan emuogo, do sa ipup eteŋei, salete siwanyutos icanar, inyosi imuogon omisiri pit. Eyalama ka, ŋesi na sa adumun amuogon toma apak. Kasapolo ada apugan kolo ejeti inu nesi Mucugai. Arai ayaun Emucuga apakin emwanara koloŋ de sairakin Imucuga otwakete, konye lo amuogon nu eyau jo toma apak. Eyaun kolo apeŋu kau, mam so iwanyunei arereŋ na ikoni katiana. Kalamasio aririŋ aparan na sodit amuogon adolun kede do aitepel ilaŋiri noi. Akepolou be amuogon nu erai nu elosere aswam nu ejokak, ikosi idwe da epote da ijar eteŋei. Igurupun da kosi epote da amuogon nu airiam naarai elomunete ejok. Apasalem sa auta kede eteŋei, ejie kede eteŋei ikaru kere amuogon nu ejaas erai nu ebosete, konye lolo iyalama so nu anu ainun sa amuogon nu elaete Narok asuan. Ilosi koni sa era amuogon nu, aso ita icap ejok, kwape egurupu lo imorikikina, le elomuta ne ejai Isodo Stella. Masono, ai. Kanu TV East, Tolbert Edait, otem Kapir ko Ŋora District.